Ih zanc aengx doqc da'faam zaang da'feix pin, baac dangh aengx doqc jienv cuotv ngaanc da'hmz pin. Tin Deic Douh. Doqc naaiv da'faam, da'faam zaang. Yie naaiv oc, da'faam zaang. Mienh maiv muangx waac. Da'yietv yiemc. Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc ga'naaiv se nang gauh guai jiex naang. Naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix nyungc biouv fai? Faaux ngaanc oc. Faaux ngaanc aqv. Da'hmz wuov pin aqv. Yiem naaiv da'yietv, da'nyeic naaiv, da'nyeic naaiv, da'yietv yiem ga'ndiev wuov, da'nyeic faaux gu'nguaaic mi'aqv oc. Wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Da'faam yiemc. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv. Maiv zei aeqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Da'feix yiemc. Naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo yaac, meih mbuo haih hnamv duqv tong. Meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei. Ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv. Aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haih hnamv duqv tong. Ninh mbuo hiuv duqv gauh ganh laengh gaengv nyei yiem, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx-normh lunh daaih pongx jienv aqv. Wuov hnoi lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz yaac yangh jienv jauv wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn, Meih yiem haaix laeh? Wuov dauh m'jangc dorn dau, Yie haiz meih lorz yiem naaiv huingx, yie gamh nziex haic, weic zuqc yie laengh gaengv nyei yiem, ziouc bingx meih. Tin-Hungh naaic gaax, Haaix dauh mbuox meih, meih nyei sin laengh gaengv nyei? Meih nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv mi'aqv aqv saah? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Dongh meih bun daaih caux yie yiem naaiv wuov dauh m'sieqv dorn, ninh bun naaiv zungh ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Faaux naaiv gu'nguaaic, faaux naaiv gu'nguaaic. Gu'nguaaic 13. Ziouv Tin-Hungh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Meih zoux cuotv haaix nyungc sic mi'aqv. Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Naang ganh nduov yie, yie ziouc nyanc. Norm hoc dauh gorngv, Tin-Hungh dingc zuiz. 14. Ziouv Tin-Hungh mbuox wuov diuh naang, Laaix meih hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc zuqc houv gauh hniev. Yietc zungv saeng-kuv gauh camv yietc zungv hieh zoih. Meih oix zuqc longc ga'sie luih gan, luih gan, luih jienv gan ndau mingh. Yietc seix oix zuqc nyanc nie-mbung. 15. Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. 16. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Maaih sin nyei ziangh hoc yie oix jaa tipv bun meih kouv ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix zuqc mun, mv baac meih corc oix longc meih nyei nqox. Meih nyei nqox yaac oix gunv jienv meih. 17. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox Aa^ndam, Laaix meih muangx meih nyei auv nyei waac, nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv, ndau ziouc laaix meih zoux nyei sic zuqc houv. Meih yietc seix oix zuqc bangc ndau. Mbuo mbienv nzoux bung oc. Nzuonx buo daaih. Nzuonx bung yiem naaiv da'luoqc mv pin, yiem naaiv njiec. Da'luoqc mv pin, tin deic douh. Jangx maengx 17 wuov doqc gau mv nangc dorngh aengx borqv naaiv oc, mbienv nzuonx bung daaih. Zoux gong kouv cingx duqv nyanc. 18 yiemc. Ndau oix weic meih cuotv miev cuotv njimv. Meih yaac oix zuqc nyanc yiem ndau cuotv nyei la'miev. 19 yiemc. Meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc. Wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv. Zoux taux meih aengx nzuonx benx nie. Weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix zuqc aengx benx nzunc nie aqv. 20 yiemc. Aa^ndam tengx ninh nyei auv cuotv mbuox heuc Haawaa weic zuqc ninh zoux lungh ndiev mienh nyei maa. 21. Ziouv Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei ndopv zoux lui-houx bun Aa^ndam caux ninh nyei auv, Haawaa, zuqv. Ga'ndiev norm hoc-dauh. Naaiv jieqv nyei, nzaangc jieqv naaiv ninh beiv norm hoc-dauh. Aa^ndam caux Haawaa zuqc zunc cuotv huingx. 22. Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Ih zanc wuov laanh mienh se hnangv mbuo nor, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Oix zuqc maiv dungx bun ninh sung buoz mingh gaeqv ziangh maengc nyei biouv nyanc ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv. 23. Ziouv Tin-Hungh ziouc zunc ninh cuotv E^nden Huingx yaac bun ninh zoux liangx-ndeic yiem Tin-Hungh longc nie, longc nanv ninh daaih wuov deix nie. 24. Ziouv zunc ninh cuotv liuz, yiem E^nden Huingx nyei dong bung maengx, Ziouv bun ke^lu^mbim zuov jienv, aengx maaih zung maaih douz nyei nzuqc ndaauv, guinh guinh nyei biei bung nyei dangv jienv mingh ziangh maengc biouv nyei ndiangx wuov diuh jauv.